My name is ผมชื่อ ผมชื่อ This is going to be a short lesson. ผม has a rising tone, and ชื่อ not a sound you hear in English very often, is it? You're tightening it up a little bit, ชื่อ at the back of your throat, but you're also kind of putting a little bit of it up into your nose. ชื่อ ผมชื่อ And of course, if you're a female, you'd be saying ฉันชื่อ ผมชื่อ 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 That's for males only, right? Men only would say ผม ผม means I or me in male speak or masculine speak. ชื่อ means name or to be named. Now, in female speak, as we've discussed before, ฉัน ฉัน ชื่อ ฉันชื่อ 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 ฉัน is I or me in female, and ชื่อ is name. Again, just like in masculine Thai. To be named or name. So repeat after me. And if you're a woman, please substitute ฉัน for ผม ผมชื่อ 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 And if you're a female, you're saying ฉันชื่อ So let's do this a couple of more times, but put your name in. I'm going to say Dan, since it's my first name, okay? But I want you to say your name. ผมชื่อ Dan. ผมชื่อ Dan. So whatever your name is, Montgomery, you would say ผมชื่อ Montgomery. Or if you're a female, ฉันชื่อ Elizabeth. ผมชื่อ Dan. ผมชื่อ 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 ฉัน ชื่อ ฉันชื่อ ฉันชื่อ ผมชื่อ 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 ฉัน ชื่อ ฉันชื่อ ฉันชื่อ To ask you your name, they're going to probably say something like คุณชื่ออะไร right? คุณ meaning you, ชื่อ name, and อะไร is which or what. So if I asked you คุณชื่ออะไร you would say, let's try it again. คุณชื่ออะไร Once more, just so that we're sure you got it. คุณชื่ออะไร You're all set.